nagu oleks välja mõeldud niimoodi vaata. No jah, vana põllude liist oli tegelikult nii. No see kuna need näitavad, et ta sõrmed nii paneb, äkki võiks sellest ka rääkida, siis mida see annab, et ta sõrmed nii paneb, nagu vaatame lihtsalt, et paneb sõrmed, no mis rääkib sellest teemast ka nagu, räägib ühest teemast, Andre. Mediteerivad. Ma mõnigi, kui löövad risti ette, kui no risti ette, see vähemalt saadaks aru, mis toimub, vaata, seal, aga see ei ole nii levinud enamus, kui sa tead, mis see tähendab, mis see filosoofi selle taga on. No jah, need mediteerivad. Mis energiat või mis, no, mis kaitse see toob, noh? Ega see, mis sa arvad, et see risti löömine sulle ka aitab midagi? Ei, no vähemalt me teame, mis seal taga usutakse, aga selle taga, no, peab seletama. Nüüd muidugi, niukse taustataustal, lipsuga mees. Aga vaata, huvitav, tema reaalselt oskab isegi rohkem need asju mingit, aga lipsus selga pand endale, muidu ei oleks lastud eetrisse vist. Võibolla olis, võis olla küll nii, vaata, nüüdke vend poleks muidu saanud eetrisse, kui tal poleks lipsu ette vanudki. See on muidugi nüüd rekonstruktsioon. Ei, ma mõtlen, sest sa pärid muidu näitavad on seda vende, kes seal mingi oop unes on kuskil ju. Vaatad, noh, vahepeal teeb teemad, aga siis, miks need asjad, nad saaks sama asja reaalselt asjadest teha ju. Mis äkki nad teevad nüüdkest unenägu, noh. Täna lahtakse kaamera, vanal ajal panti siis. Ei, kaamera ei ole, lasid suhu mingi. Ja vend oli siis nii laksu ajal, et ta ei tunnud, et mingi teine vend on tema energia ruumi sattunud, vaata. Võibolla ta oli mürgida teine. Kus sa siin tunned, mis energia ruumi? Mis see on niimoodi, nii kui õrnalt sul, mis tal oli suu lahti magas, nad teadsid. Kui see käu kinga mürki, no oli ikka plaan ka, noh. See oli võib-olla jumal teab, kes pärast astuda peale. Aga noh, okei, okay, see on eks on eri juhust. Vainate juhes. Ma olen posiks peast naldes keerast. Neid kruustandide vahe. Seda siin. Nagu viskata jääb alati üks ora ja püsti. Ja tee peale viskata, siis läheb põhjusesse vahet, et sõida auto tuleb taas. Päris hulme ärk. No need on viskeli, et tuleb. Mõtle, seal on jah, kui see. Ei ole hästi meeldavad. No mingi nüüdki kolaka riie, mis riietus, siis nüüdki mingi nüüdki riietusega ei ole, mis see sõdurid, need nüüdksed olid, nagu kuidas sa kakelda nüüdksed asjadega saad? Olid. Ei, nüüdksed küll olemas ei olnud kunagi. Mis ei olnud? Kui need jää, teatris olid vanasti sõksed. Peesti pealkorradi sakslased umpusid ära, rääski liiga raskedelt, tulid oma korrad raud röödega.
läksid Peipsi kõlge, et oot 240. No aga see oli suveaegne, palid talvel võib-olla palju selge. Ei, no jah, olidki, uppusid küll, jah. See oli ja puhta rolli on ikka sedasse. Siis... No aga nad olid nii jäigadunud, hobuse seljas ka. Aga no, nad olid kõik raudrõlga olid kaitsed, kuidas võrk. Ei, no see ei olnud võib-olla päris inimesed ka seal. Või ei, kästi jälle oli, või ei olnud valitsejad päris inimesed. Üks, kaks korraga ei saanud olla. Natuke liiga raske, kui raudrüüd olid liiga raske, nad ei olnud nii kiiret. Aa, no selles mõttes, no okei, aga kas nad olid siis mobiilsed või? Need raudrüüd, või nad olid niisugused kohmakad asjad, nagu nad näitavad, see, mis seal mintsaga, see mitte kakku, see on võimatu. Randmetest ja nendes kohtades liikusid sedasi, olid, nad olid sedasi tehtud teistmoodi, aga muidu oli üle nii kantud ja siis oli võrk, niisugune kuradi raudrüüdest rõgast, rõgas võrkudest kutsuti. See kuradi siin ükskord näitas, oli teljas. No päris kuskil muusimist oli 40 kilo palub, võibolla paljad see võrk. No ei, no oligi, siis jumal proovis iga pidi takistada neid kakleid vaata. Ja anna neil 40 kilo kanda pidevalt vaata. 40 oli ainult särk, aga siin oli õige ja kiivurid ja mõrk palus isema 5 kilo. Obune oli kurad lookes. Oi vaene, obune, jumal ajaks, see pidi seda totrust läbidega. Oli talle pandi ka veel ka, jumal ajaks, siis pidi kandma seda hullumeelset. No jah, mitu seda kilo. Pärast ikka paluti andeks kogustud massiliselt, ma arvan seal. Uppus ikka, nad läksid piiku või siia Peipsi järve, kõmmi ja kõmmi, kuksid läbi jääga. No hobustel vähemalt kergem. 242 jäälahid.